łapki sprężyste typu SB. Jest to system mocowania szyn w torach kolejowych, bardzo popularny w ostatnich latach. Jednak geneza tej konstrukcji sięga końca lat 70. XX wieku. Stosowanie łapek sprężystych na podkładach strunobetonowych przede wszystkim wpływa na większą trwałość konstrukcji, na bezpieczeństwo, no i oczywiście na komfort jazdy. Dużym atutem tego typu przytwierdzeń jest również dobre tłumienie drgań. Aby zapewnić odpowiedni docisk szyny do podkładu i sprężyste odkształcenie się jej w płaszczyźnie poziomej pod wpływem sił bocznych, łapka sprężysta jako część systemu przytwierdzeń musi sprostać konkretnym wymaganiom. Dotyczą one przede wszystkim kwestii związanych z materiałem, z którego jest ona wykonana. Ważne są również tutaj aspekty geometryczne związane z procesem nadania jej zaprojektowanego kształtu. Pierwsze koncepcje przytwierdzenia sprężystego SB powstały już pod koniec 1979 roku w Centrum Naukowo-Technicznym Kolejnictwa. Dzięki współpracy Ministerstwa Komunikacji, Kolejowych Zakładów Nawierzchniowych i Wytwórni Podkładów Strunobetonowych w Goczałkowie w 1981 roku ułożono w silnie obciążonym torze stacyjnym towarowej obwodnicy Warszawy pierwszy odcinek doświadczalny z przytwierdzeniem sprężystym typu SB3. W tym samym roku zostało ono zarejestrowane w Polskim Urzędzie Patentowym pod numerem 128 477 jako urządzenie łączące szynę z podporą, zwłaszcza betonową. Obiecujące wyniki wstępnej eksploatacji spowodowały, że prace nad rozwojem przytwierdzenia SB nabrały tempa. Doskonalono konstrukcję, powstawały nowe technologie produkcji jego części składowych oraz technologie budowy i utrzymania torów. Duży wkład w rozwój przytwierdzenia wniosła wytwórnia podkładów strunobetonowych Kolbet w Suwałkach. Wspólne wysiłki doprowadziły do wybudowania w 1983 roku na jednej z najbardziej obciążonych linii kolejowych w Polsce następnego odcinka doświadczalnego o długości 600 metrów. Jakość toru była na nim zdecydowanie lepsza niż na odcinku prototypowym z 1981 roku. Próbne wdrażanie przytwierdzenia SB doprowadziło do otwarcia w latach 1983-87 kolejnych odcinków doświadczalnych we wszystkich dyrekcjach okręgowych PKP. Miało to m.in. na celu zapoznanie pracowników odpowiedzialnych za utrzymanie torów z nową konstrukcją nawierzchni. Prowadzono szkolenia personelu liniowego w zakresie montażu i demontażu przytwierdzenia SB. Gromadzono również wszelkie uwagi dotyczące stanu nawierzchni z łapkami sprężystymi. Zakład Dróg Kolejowych Centrum Naukowo-Technicznego Kolejnictwa wykonał kilka prac badawczych dotyczących oceny przytwierdzenia na silnie obciążonych liniach PKP. Ich inicjatorem, autorem metodyki badań i oceny wyników był m.in. profesor Henryk Bauch. W 1986 roku na wystawie wynalazków Eureka w Brukseli przytwierdzenie SB zdobyło srebrny medal. W tym samym roku rozpoczęto badania trwałości i niezawodności tego przytwierdzenia w trudnych warunkach eksploatacyjnych w Szczerbince koło Moskwy. Odcinek doświadczalny z seryjnie produkowanymi częściami składowymi przytwierdzenia i typowymi podkładami betonowymi WPS Kolbet w Suwałkach wybudowano w łuku o promieniu 600 metrów. Badania trwałości przeprowadzono przy obciążeniu toru pociągiem próbnym o masie 10 tysięcy ton i naciskach osi 270 kN, jadącym z prędkością 65-70 km na godzinę. Warto dodać, że śmiałą decyzję o dopuszczeniu w badaniach tak dużych, niespotykanych w sumie w krajach Europy Zachodniej naciskach podjął profesor Henryk Bauch. Podczas badań minimalne temperatury powietrza dochodziły do minus 40 stopni Celsjusza. W tych warunkach przytwierdzenie SB wykazało trwałość większą od oczekiwanej, określonej na 800 teragramów przy dopuszczalnym uszkodzeniu 5% części składowych.
Podjęto decyzję o kontynuowaniu badań aż do przejścia obciążenia 1200 teragramów, ale przyrost uszkodzeń części składowych, zwłaszcza łapek sprężystych, był w tym przedziale obciążeń niewielki. Po przejściu tego obciążenia tylko 0,97% łapek sprężystych z ułożonych 1132 uległo uszkodzeniom. Podczas testów trzykrotnie wymieniano szyny. Stwierdzono, że badania na odcinku koło Moskwy wykazały dużą trwałość i niezawodność konstrukcji przytwierdzenia, jego części składowych i podkładów betonowych. W warunkach eksploatacyjnych PKP, gdzie istniały mniejsze naciski osi i natężenia przewozów niż na okręgu doświadczalnym, trwałość badanych konstrukcji była zatem większa. Poza tym wiele uszkodzeń części składowych przytwierdzenia i podkładów betonowych miało miejsce w rejonach styków szyn oraz spawu szyn przejściowych. W latach 1993-95 na okręgu doświadczalnym w Szczerbince trwały kolejne jazdy po odcinku z przytwierdzeniem SB3, aż do przyjęcia obciążenia ponad 2184 teragramów, bez istotnych przyrostów uszkodzeń części składowych. Pozytywne wnioski z tych badań były podstawą do podjęcia decyzji o powszechnym zastosowaniu od lutego 1992 roku na całej sieci PKP podkładów betonowych z przytwierdzeniem SB3. Konieczne było więc przystosowanie wszystkich wytwórni podkładów strunobetonowych do nowej produkcji oraz uruchomienie masowej produkcji kotew, łapek sprężystych i elementów z tworzyw sztucznych. Zakup nowoczesnych linii technologicznych do produkcji podkładów betonowych zaowocował uzyskaniem wysokiej ich jakości, zarówno pod względem wytrzymałości, jak i odchyłek wymiarowych. Badania na okręgu w Szczerbince wykazały pewne mankamenty niektórych części składowych przytwierdzenia SB, a zwłaszcza zbyt małą trwałość dociskowych wkładek izolacyjnych oraz możliwość powstawania trwałych deformacji łapek sprężystych przy ich montażu i demontażu. Ujawnienie mankamentów spowodowało podjęcie kompleksowych prac badawczych i wdrożeniowych nad udoskonaleniem konstrukcji części składowych przytwierdzenia i doborem odpowiednich materiałów. W 1989 roku Centrum Naukowo-Techniczne Kolejnictwa przeprowadziło laboratoryjne badania przytwierdzeń SB według jednolitej metodyki, którą później wprowadzono do projektu normy europejskiej. Takie same badania wykonano w innych krajach z brytyjskim przytwierdzeniem Pandrol, francuskim Nabla i niemieckim SKL-14. Metodyka obejmowała badania dynamiczne podkładu, badania przytwierdzeń przy skośnym obciążeniu, badania oporu podłużnego, oporu na skręcanie oraz badania rezystancji elektrycznej. Wyniki testów nie wykazały żadnych niepokojących zjawisk. Przytwierdzenie SB3 przeniosło bez uszkodzeń 3 miliony cykli obciążeń zmęczeniowych w wariantach sił pionowych i poziomych. W 1990 roku przeprowadzono badania porównawcze oddziaływań dynamicznych, spokojności jazdy, naprężeń w szynach i poziomu hałasu na nawierzchni z podkładami drewnianymi i przytwierdzeniami typu K oraz nawierzchni na podkładach betonowych z przytwierdzeniem SB3 przy prędkościach jazdy do 175 km/h. Wyniki badań wykazały, że przyspieszenia pionowe ramy wózka wagonu pasażerskiego typu 4 ANC są mniejsze w torze na podkładach betonowych, a przyspieszenia pionowe pudła i maźnicy wagonu są praktycznie jednakowe na obu odcinkach. Prowadzone badania i analizy były podstawą podjęcia decyzji o zastosowaniu podkładów betonowych z przytwierdzeniem SB3 na centralnej magistrali kolejowej. W 1994 roku na odcinku doświadczalnym toru z przytwierdzeniem SB3 ułożonym na CMK przeprowadzono badania oddziaływań dynamicznych toru i taboru przy prędkościach jazdy do 250 km/h podczas jazd pociągu ETR 460 Pendolino. Ogółem wykonano 13 jazd próbnych, począwszy od prędkości rozkładowej na CMK 160 km/h. Po każdej próbie podejmowano decyzję o zwiększaniu prędkości na podstawie analizy parametrów. Badania zakończono po osiągnięciu maksymalnej prędkości jazdy 250 km/h. Stwierdzono, że wartości oddziaływań dynamicznych mieściły się w granicach dopuszczalnych dla bardzo dobrego komfortu jazdy. Przytwierdzenie SB3 zostało próbnie zastosowane na 2 odcinkach doświadczalnych kolei bułgarskich o promieniach od 300 do 600 metrów. Badania wykazały dobrą pracę tych przytwierdzeń, a zużycie szyn zmniejszyło się dwukrotnie w
porównaniu do nawierzchni z tradycyjnym przytwierdzeniem typu K. Od 2000 roku przytwierdzenie SB zaczęto stosować na kolejach ukraińskich. Od 1992 znalazło ono zastosowanie w torach tramwajowych polskich miast w wersji z szyną kolejową i rowkową. Dalsze badania sprawiły, że zaszła konieczność dopracowania konstrukcji łapek. Efektem tego było zaprojektowanie nowych przytwierdzeń typu SB4 i SB7, zmniejszających naprężenia montażowe o około 13% w stosunku do łapki SB3. Oba typy łapek przeszły pomyślnie badania laboratoryjne, w tym badania zmęczeniowe przy 5 milionach cykli obciążeń, a także badania eksploatacyjne na odcinkach doświadczalnych, po czym zostały przyjęte do stosowania. Przytwierdzenie SB4 było przedmiotem polskiego patentu pod numerem 182 453 jako łapka sprężysta do mocowania szyn, a SB7 zgłoszone jako wzór użytkowy 110 709 pod tytułem łapka sprężysta. W czasie produkcji łapek sprężystych stosuje się metodę gięcia na gorąco. W pierwszej kolejności prostuje się pręty stalowe o przekroju kołowym. Muszą mieć one odpowiednią średnicę i być pocięte na odcinki o długości odpowiadającej typowi łapki sprężystej. W sytuacji, kiedy do produkcji łapek dostarczane są pręty o większej średnicy niż wymagana, wtedy są one przeciągane, aby uzyskać wymaganą średnicę przekroju poprzecznego. Następnym etapem jest nagrzewanie indukcyjne pociętych odcinków pręta do tzw. temperatury austenityzacji. Czas nagrzewania zależy od średnicy pręta. Następnie pręty stalowe umieszcza się w matrycach prasy i wygina na gorąco, aby uzyskać wymagany kształt. Kolejną czynnością jest hartowanie łapek w wodzie lub oleju przez około 10 minut. Po tym procesie łapki ulegają chłodzeniu naturalnemu, a następnie poddane są średniemu odpuszczaniu w temperaturze około 400 stopni Celsjusza, na ogół przez 1,5 godziny. Jego celem jest poprawa takich cech produktu jak plastyczność i wytrzymałość. Łapki pokrywa się również specjalnym płynem antykorozyjnym lub nanosi się powłokę malarską. Istotną cechą dobrych sprężyn jest ich zdolność powracania do pierwotnego kształtu po obciążeniu i odciążeniu. Warunek taki mogą spełnić materiały o dużym zakresie odkształceń sprężystych, czyli wysokiej granicy sprężystości. Muszą one mieć również wysokie właściwości plastyczne, aby przy przekroczeniu granicy sprężystości nastąpiło pewne odkształcenie trwałe, ale bez zniszczenia przedmiotu. Kolejną właściwością jest posiadanie wysokiej wytrzymałości statycznej i wytrzymałości na zmęczenie. Granica sprężystości i właściwości wytrzymałościowe w stalach sprężynowych zależą głównie od zawartości węgla, która może wynosić od około 0,4 do 0,7%. Podstawowym pierwiastkiem stopowym w tej grupie stali jest krzem, dodawany w ilości nawet do 2%. Wpływa on na podniesienie granicy sprężystości, plastyczności i wytrzymałości na rozciąganie. Z uwagi na ograniczoną hartowność, zastosowanie stali sprężynowych krzemowych ogranicza się do elementów o niewielkich przekrojach. Ponieważ konieczne jest zwiększenie hartowności stali sprężynowej krzemowej, na etapie wytopu wprowadza się do niej jako dodatek mangan w ilości około 0,9%. Taki skład chemiczny zapewnia mikrostrukturę, która umożliwia spełnienie wymagań stawianych łapkom sprężystym. Podobnie jak w innych rodzajach stali, w stalach sprężynowych monitoruje się zawartość pierwiastków stanowiących zanieczyszczenia, czyli fosforu i siarki. Stale zawierające fosfor charakteryzują się skłonnością do kruchości, gruboziarnistości i segregacji. W przypadku siarki tworzą się siarczki ograniczające możliwości obróbki plastycznej na gorąco i obniżające parametry zmęczeniowe stali. Prowadzone badania odnośnie wpływu składu chemicznego stali sprężynowej na powstawanie wad wynikających z procesu hutniczego stali
koncentrowały się na obserwacji wtrąceń układających się w pasma zgodnie z kierunkiem walcowania, które są typowe dla stali o składzie chemicznym bogatym w krzem i mangan. Badania potwierdziły skłonność do powstawania odwęglania i tworzenie się pęknięć w okolicach wtrąceń niemetalicznych. Potwierdzono też, że jakość materiału stali sprężynowej oceniana poprzez obecność wtrąceń niemetalicznych ma duże znaczenie dla długotrwałego zastosowania łapki sprężystej w torze. Kształtowanie mikrostruktury łapki sprężystej zależy od doboru zabiegów obróbki cieplnej. Od tego zależą właściwości mechaniczne materiału i możliwość spełniania przez końcowy wyrób stawianych mu wymagań. Zależnie od gatunku stosowanej stali, obróbka cieplna stali sprężynowej polega głównie na austenityzowaniu w temperaturze 800 do 870 stopni Celsjusza, hartowaniu i średnim odpuszczaniu w temperaturach od 380 do 520 stopni Celsjusza. Dobór warunków obróbki cieplnej ma duże znaczenie, bo zbyt wysoka temperatura wygrzewania stali przed chłodzeniem prowadzi do przegrzania materiału i powstawania pęknięć hartowniczych. W przypadku łapek sprężystych, czyli materiałach pracujących na zmęczenie, jest to niedopuszczalne. Wytrzymałość zmęczeniowa stali w dużym stopniu zależy od struktury warstwy wierzchniej, na co wpływa proces obróbki cieplnej i wykańczającej. Nie dopuszcza się powierzchniowego odwęglania stali, bo na powierzchni wyrobu występuje obniżenie granicy sprężystości. To z kolei doprowadza do sytuacji, że niemożliwe jest uzyskanie odpowiednich właściwości mechanicznych. Zastosowanie dodatków stopowych, czyli krzemu podnoszącego właściwości sprężyste lub manganu zwiększającego hartowność, sprzyja procesowi odwęglania powierzchni. Jego stopień musi być więc starannie monitorowany w tych elementach. Obserwacja stanu powierzchni zapewnia natomiast wykrycie widocznych jej wad, które mogą być wynikiem nieprawidłowej obróbki wykańczającej. Łapki sprężyste typu SB powinny być wykonywane z pręta o średnicy 16 mm ze stali 50S2, ciągnionego lub walcowanego na gorąco. Niektórzy producenci stosują stal 48 SI7 o składzie chemicznym zbliżonym do tego, który ma stal 50S2. Ocenę mikrostruktury łapki sprężystej prowadzi się pod mikroskopem metalograficznym. Powinna się ona składać z martenzytu drobnoziarnistego i odpowiadać wzorcom zawartym w normie. Udział martenzytu w strukturze tego materiału powinien być na poziomie co najmniej 97,5%. Jeśli chodzi o odwęglanie, jego głębokość po gięciu i hartowaniu określana na średnicy pręta łapki nie powinna przekraczać 0,20 mm. Nadmierne odwęglanie może przyczynić się do wielu wad i mikropęknięć, które w pierwszym etapie eksploatacji są płytkie i drobne, lecz z biegiem czasu propagują. Zatem w łapkach sprężystych wymaga się określonej wytrzymałości zmęczeniowej. Odpowiednia mikrostruktura materiału zapewnia im twardość i właściwości mechaniczne. Eksploatowane od lat przytwierdzenie SB wykazało dużą trwałość w trudnych warunkach eksploatacyjnych oraz korzystne parametry na liniach o dużych prędkościach jazdy. Wyniki badań łapek sprężystych wskazywały kierunki rozwoju konstrukcji przytwierdzenia zmierzające do poprawy jakości części składowych. Wdrożono produkcję podkładów z systemem dokładnego mocowania kotew, uruchomiono w kilku zakładach produkcję wytrzymałych kotew z żeliwa sferoidalnego, doskonalono kształt i materiały części z tworzyw sztucznych, wprowadzając nowe wkładki izolacyjne i podszynowe przekładki kształtowe o zwiększonej zdolności tłumienia oddziaływań dynamicznych. Powszechne stosowanie łapek sprężystych SB wymagało również opracowania konstrukcji toru z takim przytwierdzeniem w specjalnych miejscach – na mostach, przejazdach i torach tramwajowych. W zakładach produkcyjnych wdrożono system zapewnienia jakości części składowych opierający się na konkretnych warunkach technicznych, świadectwach dopuszczenia i certyfikatach. Skonstruowano również specjalne narzędzia i urządzenia do ręcznego i mechanicznego montażu oraz demontażu przytwierdzeń SB. Uzyskanie korzystnych wyników badań i prac wdrożeniowych było możliwe dzięki współpracy wielu pracowników resortu, służby drogowej, zaplecza naukowo-badawczego i zakładów produkcyjnych.